Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, ta hmư̆ hră hiăp Adai amăng hrơi pă, amăng hrơi Khua bơyan tal pă, amăng bơyan 40 hrơi. Ta hmư̆ tui ơi Matthêô črăn 1, mơ̆ng glông 16, kơdăt 18, 21 rơgao 24. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Matthêô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Yakôb ama Yôsep ung Maria. Mơ̆ng ñu tơkeng kơ Yêsu Khua arăng pơanăn Pô Kristô. Tơkeng kơ Yêsu Kristô Khua tui anai. Maria amĭ ñu djă kông laih hăng Yôsep. Hlâo kơ gơñu dŏ hrŏm, jing Maria ƀă ană mơ̆ng Jua Adai. Yôsep ung ñu mơnuih tơpă, ƀu kiăng ƀơ̆m ñu ôh ƀơi anăp arăng. Hơnŭn pơdŏp či pơtloh soh, laih pơmĭn pơsit tui anŭn. Anai Yang Hiam Khua Adai pơƀuh kơ ñu lơ̆m rơpơi, laĭ: Ơ Yôsep, ană Dawid, anăm huĭ ôh čơkă tŭ Maria mô̆ ih amăng sang ih. Kơyuadah ană Maria ƀă mơ̆ng Jua Adai. Ñu amra tơkeng ană đah rơkơi, ih amra pơanăn pô ană anŭn Yêsu. Yua kơ ñu pô amra pơtlaih khul ană čar ñu mơ̆ng tơlơi soh sat gơñu. Laih mơdưh, Yôsep mơdưh ngă tui hăng hiăp Khua Yang Adai pơtăn. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, ta phrâo hmư̆ hiăp ơi Matthêô pô mơyang ñu čih. Anŭn ta ƀuh tơlơi hơdip ơi Yang Yôsep tui pran ană jua ană mơnuih ta ñu ƀu kiăng tui tơnŭn. Tơm ơi Yôsep lơ̆m ñu pơmĭn, lơ̆m ñu hmư̆ Yang Hiam Khua Adai pơtăn kơ ñu amăng tơlơi rơpơi. Hơnŭn ñu ngă tui, čơkă tŭ Maria dŏ amăng sang ñu hăng ană ñu Maria ƀă mơ̆ng Jua Adai. Anŭn ta ƀuh kơ ơi mơyang Yôsep ñu gưt. Ñu kiăng tui ƀing ta pran jua ta thâo gưt kơ ơi Yôsep, thâo gưt lơ̆m ñu tŭ hmư̆ hiăp Khua Yang Adai. Anŭn mông anai ră anai ta hmư̆ hiăp ơi Matthêô mơyang ñu čih. Kiăng pran jua ta thâo tui gưt kơ ơi mơyang Yôsep, thâo tŭ hmư̆ hiăp Adai hăng thâo ngă tui. Anŭn ta bơni mơ̆ng Adai, sĭt mông anai ta rơkâo mơ̆n Jua Adai brơi prih amăng pran jua rĭm čô ƀing ta, brơi ta ngă tui kơ ơi Yôsep, thâo gưt, thâo djă kơjăp, hăng ta thâo lar tui, ta bơni mơ̆ng Adai. Tơm trŭn kơnang sua ƀing ta. Amen.